Nai tongnai khajani takhoktai bukhukchong norok jotono khakchangmani khorango lamsago hake kha khlaio norok jotono kaham kwrwngno tongkhana hwnwi nai hake phaidi chung tini obo hai kaisa khnalayanu Christian rok satokjakmani laibumani kokno tui hinai o swngcharo Christian rok satokjakmani laibumano sana thangke kwbang mano tongo Christian rok aswkhe o hayungo satokjagui tongo abo belai no khairok susu tai belai no khairokma singsa hake bahaike Christian rok puila satokjaknani chengkha abo kokno tui chung tini kisa khwnalainai abo wngkha 100 AD wono puila Christian rok kwrak ni slaibono kwrak khlaiui satokjaknani o hayungo chengui phaikha a kokno tui subrai Kristo Jisu swkang baireno bo sawi manjak hake aboni bagino bo kokderi saiklangkha hake bahai hinui saiklangkha phadi chung puila abno chungnailayana mathai kotma kaham chapter 24 verse 9 aro saka afro norok romjaganu satokjaknani bagui yafri rohor jaganu norok buthar jaganu bebak bororok ani bagui norokno nasleranu hinui afro diari phatra rok kwbangma basa rwganu baksa bororokno lama koroi rwanu hamya bangri rwganu hamya bagri rwgma bai baksani hamjakma kwmabayana tamokhe 6 mansuknai borok bose mathangjaknai hinui ilembago o koksao khajani takhokti bukhukchong tabuk saimankha je room ha kotorni bororok wngkha kaitorni kotma kaham birjakhe borokni nokthar borokni tongthar borokni phurungmung komorui painai aboni bagui no beba gono Christian rok ni sakao satoknani bagui borok jal sungkha borok burdi khlaikha borokni phurungmung rok komori thangnano kirijagui aboni bagui no Kristo Jisu chukna hawo thangbaimani ulo ei chonghor pol thuimani yagulo ebakhe 100 ediwo room ha kotorni simino Christian bororokni sakao satoknani chengjakha ohayungo puila hake mangno bisi kwbangma Christian rokni sakao kwrak nislebo kwrak khlai satokjakmung sokpaikha ohayungo borokni nok hok malmata tei property rok segui najakbaikha nok sokjawi rijakha chamung nungmung kwrui khlaijagui tai salbrum brum kwtal odrepot majra rok berjagui borok amang chimang khlaijago lukuni bwskango chukya ni slebo chukya snamjakha Christian rok basijakha lukurok bai tai kwbangma Christian rokno singho mosa mayung bai bwtharjakha baksa nokheba cross bwtharjakha norok obohai laibuma norok sawi mankhana tei khana Kristo Jisuni sagri khorok chinui borok bo bebak no obohai kai podre pod khai wanama singcha tei kirma singcha tei khairokma singcha khlai borok satokui bwtharjakmani laibuma rok norok khana abo haikeno o hayungo Christian rokni sakao podre pod khai satokjagui phaimani tini jora tabuk jora thagyakho room ha kotorni simino obohai satokmung sokpaimani khajani takhutei bukusung baksano khebe mui bukur chomriui suibaikhe water jagui bwtharjakha abono nainani bagui room ha kotorni lukurok stadium ni ticket rok tanui nailaio romdi tabuk o hayungo chung nugo kaisa thungmung eba cricket match football volleyball tai potre potni thungmung rok nainani bagui borok kaisa panthoro kuthumlaima hai abo frubo abo haikeno borok Christian rokni sakao abo haikai kwtal system khlaiui satokmung tei bwtharmukno nainani bagui room ha kotorni lukurok panthorok kuthumlaio tai borok Christian rokni sakao abo haike satogui bwtharjakmano naiui jesu kosto khlaiui tektor jagui bwtharjakmano nukha engke borok yafa tambui yafa khorobui borok khoroksa tei khoroksano hambairlaio tei hili yafa laio ilembago chung taibo naikhai nugo
जों हिब्रु चैप्टर 11 verse 36 37 38 जों नायखे नुगोन बाक्साबा लेंगै जागै बुथारजागबायख्या बाक्सा बा खाजागै जेल' दाजागबायख्या हलंखितारै बुथारजाखा बरक बाक्साके सेंबायखे कसकनैखे तानै बुथारजाखा अबो हायकेनो हायं गोनांगै आफ्रुवो आफ्रुनि सिमी ख्रिस्टियान रकनि साकावा सातकजागै फाइमानि रुम हाकतरनि सिमी बेलेखेनो वानामा सिंजा आबो हायकेनो ख्रिस्टियान रकनि साकावा बुथारजाकमानि ताइ सातकजाकमानि बरक सेंबायखे सेंकुबुकबायखे तानजागै बुथारजागो एबा खे मेरा बुकुर चुमब्रजागो आबो हायख्लाय बरक बुमा मानजागलिया ख्रिस्टियान रकनि साकावा आबो हायके सातकजाकमानि थाकप्लाइया उइनो बरक हा गुरुं रगो हा हाकरगो हाबुई गोबां मा ख्रिस्टियान रक बरक सनक बरकनि साकनि नक हुक गामि पान्थर खिबिउई पाहार ताइ हाथाइ कतर कतर रगो बलंग हुइजागै हाकर हाबुई ताइ हा गुरुं रगो हाबुई बरक काइटनो सुरिनानि लामा मा नायदुखा सातक जाकनाय रकनि बिसिंगो खरकसा हायहिनि साका आजरावो नरक सातकमानि आबो जों गुबै काइटनो सुरियो होनिसे संसार गोनांगै बिरजाकमानि गलायो हनै आबोनि बागै नरक जोंनो बुथारमानि आथै ओंखा कथमा गाहामनि बोचोलै हनै खरकसा साका सातक जाकनाय ख्रिस्टियान दाखुक खरकसानि बिसिंगो रमान संनि आबो हाय सातक जाकमानि बागै बाक्सा ख्रिस्टियान रक गोबां मानो आबा हायके बरक बाइबेलनि सय गुबैनो दैन्यानि फान गरिखा आफरनि सिमिनो रमान संनि फोरोंमं बाय ख्रिस्टियान रकनि फोरोंमं गदालै हायकेनो ख्रिस्टियान रक दाबुक ताकजाक मताइनो खुलुमनानि सिरङै फायरि रखा आफरनि सिमिनो ताकजाक मां रकनो खुलुमनानि चेंगै फायो अ संसारो अ हायंगो हायकेनो सुब्राय जिसुनि मां मेरियमनि मां सागरि रकनि मां पद्रे पद मां रक दागै खुलुमनानि रक सिरङै फायग्या हायकेनो आफरनि सिमिनो बाइबेलनि गुबैनो सावै मानलिया खरकजा खलायै फायग्या हाके खाजना ताहुकतै बहुकजं अबनो ख्रिस्टियान रक सातक जाकमानि 180 हाके नों अ भिडिअ नाय बाहायं जाका कमेन्ट खलायै सिरि ताइ साबस्क्राइब खलाय हाके बाइथाक जरा नाय तंमानि बागै बेलाय खेनो